É kuma de pessoal, tudo tranquilo? N ta spera ma sim, ba ta txiga txiga nes novidadi kriolu, ba ta poi like, gosto, partilha, comenta. Uh, dja bu imagina odja Tranka Fulha, PCC, Boy Game djuntu na mesmu instrumental? Nha nau, nes programa é possível kel akontise pamodi sta previstu. Viaja pa destinus di nha pensamentu. Bo ke nha more rena. Izatamenti! I komu bu sabe ma kes midjor N ta dexa-u la pa fin, N ta fla-u pa bu kontinua nes vídiu. Poi gostu, komenta, partilha i traze más minis. Nhos txeka rapás na stúdiu ta pripara si kalhar un hit. Família, tudu na paz, união sem briga Nos kuza ketu ketu sem estrilhas Deus ki ta garanti nos 3 por dia Na ka meste fadiga, es ta ruê Na si janela es ta sakedu di pé Es ta fala na nos vida, mi ku vre Ma ten ki muda ka ta fika kel mé Nu ka meste fadiga, entende Inimigos nu ten bué Nu ka meste fadiga, entende Inimigos nu ten bué Agó na komentáriu di 0 a 10 pa kel trechu ki bu obi li kantu ki bu ta da-s. Gosi N ta traze-u Daniel Furtado, un jóven talentu di Tarrafal di Santiagu ki sa ta lansa si álbun, Deja Vu. Dja dexa-nu konxe un faixa des álbun ki ta ben ku nómi di Nostalgia. Un múzika super sábi y interesanti. Interesanti purki odja jóven des nova jerason nes enkuadramentu muzikal típiku kriolu, ka ben tradisional, ta da-nu un sértu speransa ma kuzas pode ben volta pa téra. Daniel Furtado faze-nu es proposta muzikal ki nu ta konvida nhos a txeka un txerinhu y nhos bai na se kanal y ba diskubri-l. Nhos fika atentu, sta más pa ben. Videoclip foi produzidu pa Brabo Produções. Nhos kre un produson des tipu, nhos da fala, ok? Txeka. Xinta ku mamai p'e da-m konsedju E fla ma k'éra si na ténpu bédju. Dja Indiferenti dja sigi na sikuensia di omenajia mudjer na si album Malu e fla ma e un omenajen a mulher. Morena, Izatu, nhos txega un txerinhu. Hello my lover, bo ke nha more rena Bo é moda xukulati, nha pikena. Es tema Morena di Djin Diferenti dja sta dispunível na si kanal li na YouTube. Nhos pasa nhos ba konfiri. Nhos ki gosta des programa dja nhos sabe, nhos partilha pa otu mundu ben txeka y kualker kuza nu sta li. One love. Linda. Gosi é bes di bu konxe stória di.